Iya tuh. Jadi Raja Nabi bolu pitte sogoni sobbanani no pasatari tu amuna las marwani raja Iya mah tuh. asa sok kata di situ ya dua mah tujuh suruh nabi sekali panuru muna do bere ibe bere muna sa disulu tujuh satu hotel nungga sa udah utas sederol cuma sa kai mano bamu sahak maju malu panggai biar sa cuma lupa rasa Iya merohata tuh ditikion amang moruak kaito ngatung dari deh sian retani rohata sian las di rohamu di pas hatta mudo akka sinas di roha ima marhite ringgi situ suara ima tu anak nami do tu parmain nami asima rohani Tuhan saya ditabgai ma akka sinas di roha terluoi ma di pasarian di hamol lak nyok kujulonon asa dong do hatani nama tua nama do asa tulubang mena setua tu sanggar ma apori sinur mana pinahamuna tunggabe nama akan anyula mah tujuh Raja Nabi asador haluka mena tanggo tuba globu ador hatitin na tanggo tuba horbo pepeng salima tua mahamu salhut raja namang baru namu pairing-iring pahopu satu namar nini satu mah tujuh Raja Nabi asabakon namar halto mana tubuh jabatan di robian horas mahami nama jalo akan ay pesa saatmu tunggada nama di hamu ope abang baru ada partikianon adong dope tuhamu upasatai ma tuhamu asabit tahamu dihamuak do dilas ni rohanami raja nami akka raja nyamang baru gawe Raja Nabi ditikion na oro mahami manabi-nabi hamu sudi akka raja nyamang baru nami do na baru nami bohana baru kuboha tema amang namalo nami na oro mahami manabi-nabi akka raja nyamang baru nami baik damang magodang na godang na dengan nama
Asima rohanya matana mertua di Batak, saya makira may sen na daw, madyo may sen na jonong angka pasu-pasu, nalaw sa lomo, ola nyo kujulanon, asadong do hatag niya mertua na mandok, asaya may sitab mertua may na perlinggo man si borok, di Batado na mertua, saluhut na mahita di Batak. Matutu Raja Nabi. Asa modelan nami mangurupi hamu, hita na nabdongat tubuh na marang-marangi, nang soni raja ni mamurwota. Molo tung songol dia benar nabu terbaik kami ate las maruhat tadi si molo otikin na dang pola pujion dang pola hataon gudang dang pola pujion asa dang nai godang iban di puli turi di si mamora dang nai ben di godang di uli asa las roha tung songol dia biar nonas pasaton nami las patong rohamu ate ope parmusin nami lo masato tumpak kami tuona asuto baik dabang magodang tusi tidak Ima di pasahat tamuro tuang gido dinami manang tuang ginami ima dalam mula mangurupi di patikian di bagasat tikion kalau kami mantok dihita peparan ni putan na sangapi lumau tu hita na marah-maranggi tapi di silakan tinggal di dalam lipat tinggingan Rasto hita tu mulai setikau kami nami pamata debata saya ketong batok kita naoro masih tai ini ilah na tua bagus ketong nomor hatu na jagatan nomor roben dua tahun ini seroha kami ima di panguru biang murah ima nama caro pamasu-masu perbugasok mak anak penami doh paruman yakari nama Yahudi lang kita betuhan tamatong dihamu sikat dihamu nama nalaya sama ni mah dihamu dalam boru nami ilek pamudo ima tikimudo panguru biang murah ina majaro pamasu-masu perbugasok mak
ima lain mudo nak tulang muna koso. Tidak na tua-tua. Bahwa dokter nomor harto na nyagatan na marobean. Karuni hami raja nyamang boru. Dihamu na boru nani. Ima ilas ni rohamuna. Ya kari namang iutik lam dita baik wata matong dihamu sikatnya hamu na mangale.